niềm ngỡ ngàng. Alleluia. Chúa dâng triền ô sắm bài tăng chân riêng ri. Alleluia. Alleluia.
นึกน้องเพรียงเพรียบายดานึงเพรียบตระนึงเพรียบินินดวิสุทธิ์อาเมนชาลินีมารีอัคเตวตุนนึงสันตาบุคอร์เตนาพร้อมเตนอาบุงเปิน Domine retinu piep soproca, trom premeta le clinto ai d'un cnum ruit pibab, prompte un protein civet och calcinec ai d'un cnum prom. Amen. O preom cei sa manan aso. O preom cei sa manan aso. O pre Christe sa Preom chai sa manan na so Som bong paun tang chet atitan. Bo pet preom chan chi prebaida, preong nai noam nung kwam tro pre sahakum ai rik chamraan lut loa. Som preong meta pro ai dung knyom, min chet som khem chi nek ne kriye lomba, dam bai rum slap rum ro chi mui pre Yesu, dal sai ti vong kut, nung min pre chun roh lang veng. D'un cnom, som tu langva preom, dai rum ci mui pre Iesu Cri, ci e prebotra preom, nâng ci am cea d'un cnom, dai min preciun cong nă nâng sauriec, rum ci mui pre baida, nâng pre vinin do visot, oh cal ce-am vă Amen. សូមថ្លែងព្រះគម្ពីរកិច្ចការរបស់គ្រីស្ទូតតាំងពីថ្ងៃដែលជនជាតិយូដាប្រហារជីវិតលោកស្តេផានមកព្រះសហគមន៍នៅក្រុងយេរូសាឡឹមត្រូវគេបៀតបៀនជាខ្លាំងអ្នកជឿទាំងប៉ុន្មានលើកលែងតែក្រុមគ្រីស្ទូតចេញបានបែកខ្ញែកគ្នាពាសពេញក្នុងស្រុកយូដានិងស្រុកសាម៉ារីអស់អ្នកដែលគោរពប្រណិប័តព្រះជាម្ចាស់នាំគ្នាបញ្ចុះសពលោកស្តេផាននិងយំសោកយ៉ាងខ្លាំងទៀតផងរីឯលោកសូលវិញលោកខំប្រឹងរំលាយព្រះសហគមន៍ដោយចូលពីផ្ទះមួយទៅផ្ទះមួយចាប់អ្នកជឿទាំងប្រុសទាំងស្រីយកទៅឃុំឃាំងក្រុមសាវកដែលបែកខ្ញែកគ្នានោះធ្វើដំណើរពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយទាំងនាំដំណឹងល្អអំពីព្រះបន្ទូលលោកភីលីបធ្វើដំណើរទៅក្រុងមួយនៅស្រុកសាម៉ារីហើយប្រកាសប្រាប់អ្នកក្រុងអំពីព្រះគ្រីស្ទមហាជនរួមចិត្តគំនិតគ្នាពេញចិត្តនឹងពាក្យសម្ដីរបស់លោកភីលីបព្រោះគេបានឮលោកមានប្រសាសន៍និងបានឃើញទីសម្គាល់ដ៏អស្ចារ្យដែលលោកធ្វើគឺមានខ្មោចជាច្រើនចេញពីមនុស្សទាំងស្រែកខ្លាំងៗនឹងមានមនុស្សខ្វិនមនុស្សស្លាប់ដៃជើងជាច្រើនបានជាប្រជាជននៅក្រុងនោះមានអំណរសប្បាយដល់លឹះលុបនេះជាព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះជាម្ចាស់ប្រជាប្រុសស្រីនៅលើផែនដីទាំងអស់គ្នាអើយនាំគ្នាអបអរគំបីកាន់តែអបអរសំបាយសាទរព្រមចាំចូលជ្រៀងក្នុងចិត្តសរី
ួមនាលើដីទាំងប្រទាំងស្រីក្រាបថ្វាយព្រះអង្គគេនាំគ្នាច្រៀងលើកសេរីផងច្រៀងបន់ដំកើងព្រះនាមបាញ់បីចូលយើងនាំគ្នាពីព្រមទិសហោកំណើតធ្វើមើលស្មោព្រះហោសត្វតែប្រប្រៃដែលទ្រង់រូបលៃធ្វើមកមនុស្សរោទ្រង់ធ្វើឲ្យទឹងសមុនក៏ក្រឹងប្រែជារីងគង់ឲ្យប្រជាជនដើរឆ្លងទៅមុខយ៉ាងផុនទុងសងប្រែជាសំបាយព្រះអង្គគ្រប់គ្រងអស់ទាំងយូរមកដោយរំបរមីត្រង់ត្រន់ទីនឹងប្រជាប្រស្រីកុំអោយក្រុមកាយក្រប្រជាAlleluia, Alleluia, Alleluia. ព្រះគ្រីស្ទមានសេរីរុងរឿងហើយព្រះអង្គលែងសោយទីបង្គត់ហើយមច្ចរាជគ្មានអំណាចលើព្រះអង្គទៀតទេ Alleluia, Alleluia, Alleluiaសូមប្រមចាគង់នៅជាមួយបងប្អូនហើយគង់នៅជាមួយវិញ្ញាណរបស់លោកផងសូមថ្លែងព្រះគម្ពីរដំណឹងហោថាងដោយសន្តយោហានសូមលើកនាំខាងសេរីរុងរឿងរបស់ព្រះអង្គចាំក្រោយពីព្រះយេស៊ូវប្រទាននំប៉ាំងឲ្យបណ្ដាជនព្រះអង្គមានព្រះបន្ទូលថាខ្ញុំនេះហើយជាអាហារដែលផ្ដល់ជីវិតអ្នកណាមកគ្រប់ខ្ញុំលែងឃ្លានទៀតហើយអ្នកណាជឿលើខ្ញុំក៏លែងស្រែកទៀតដែរប៉ុន្តែខ្ញុំបាននិយាយប្រាប់អ្នករាល់គ្នារួចហើយថាអ្នករាល់គ្នាបានឃើញតែអ្នករាល់គ្នាមិនជឿទេអស់អ្នកដែលព្រះបិតាប្រទានមកខ្ញុំតែងតែមកគ្រប់ខ្ញុំហើយខ្ញុំមិនបោះបង់ចោលអ្នកដែលមកគ្រប់ខ្ញុំជាដាច់ខាតបាទខ្ញុំចុះពីស្ថានបរមសុខមកដើម្បីធ្វើតាមព្រះហឫទ័យរបស់ព្រះអង្គដែលចាត់ខ្ញុំឲ្យមកគឺពុំមែនធ្វើតាមបំណងចិត្តរបស់ខ្ញុំទេរីឯព្រះអង្គដែលចាត់ខ្ញុំឲ្យមកនោះទ្រង់មិនសពព្រះហឫទ័យឲ្យនរណាម្នាក់ក្នុងបੰដាអស់អ្នកដែលព្រះអង្គប្រទានមកខ្ញុំត្រូវវិញ្ញាអន្តរាយឡើយតែព្រះអង្គសពព្រះហឫទ័យឲ្យខ្ញុំប្រោះគេឲ្យមានជីវិតរស់ឡើងវិញនៅថ្ងៃចុងក្រោយបំផុតព្រះបិតារបស់ខ្ញុំសពព្រះហឫទ័យឲ្យអស់អ្នកដែលបានឃើញព្រះបុត្រាហើយជឿលើព្រះបុត្រាមានជីវិតអស់កលជានិច្ចខ្ញុំក៏នឹងប្រោះអ្នកនោះឲ្យមានជីវិតរស់ឡើងវិញនៅថ្ងៃចុងក្រោយបំផុតផងនេះជាព្រះបន្ទូលដំណឹងល្អរបស់ព្រះជាម្ចាស់សូមកោតសរសើរព្រះអង្គម្ចាស់ជាទីបងប្អូនបានចាប់អារម្មណ៍ប្រហែលនៅក្នុងអត្ថបទទី1យើងឃើញថាព្រះសហគមន៍នៅដើមដំបូងពីពួនឆ្នាំមុនព្រះសហគមន៍នោះមានបញ្ហាច្រើនណាស់មានបញ្ហាគ្រប់យ៉ាងនិងជាពិសេសត្រូវគេបៀតបៀននិងនេះជាមូលហេតុឯងយើងបានលើកក្នុងអត្ថបទទី1គ្រីស្ទបរិស័ទត្រូវតែរត់ទៅការពារខ្លួនដោយសារត្រូវគេបៀតបៀនណាគាត់រត់គ្រប់ទីកន្លែងដើម្បីការពារខ្លួនក៏ប៉ុន្តែពួកគាត់ចេះតែឆ្លៀតឱកាសពួកគាត់ភ័យមែនពួកគាត់
trong được chia đo sợi bàn ha trong trong bàn chi vết trong ai mình chi vết tôi thời tiết được chưa nè làm bài cà phê khlu bộ qua rút rút tới bát ấy làm bài cà phê khlu còn thấy còn lại na đại kế tớ còn lại nu bộ qua tôi chia sạc xe ông pipre su đại chim lại tới kiếm trong giấy tha Christ Bodhisat chấm non nu chấm non đào mà bộ qua chết chít ao cả trong như vậy tha xem ra dương chi Christ Bodhisat min cả là thế sa na mui đà ắt xóm nâng phải chi sắc say robo preisu phải chi bận ni pi puan chnam krai mo chnam pi puan map hay Christ Bodhisat dương nơi tại mình phải nhớ nơi không chỉ vết robot dương và môn dương và trời tại tôi múc nơi không chỉ vết đấy tu bay chi mình phải nhớ sinh sinh rồi có karate sa sinh sinh đấy trong ri riêng phơi nơi chỉ vết thô mada robot dương nơi phải rơi đấy trang people blog những pro chang những meru covid có mai dương plek khluon tu ba min than phie ban chang Christ Bodhisat dương nơi tại phi yim chlit ao ka chlit ao ka bai thu chi sak sei thu chi sak ai phie on pi pre yesu dal min pre chun ruh lang veng ยืงมันเนี่ยมันเนี่ยตามสมรรถภาพตามกำลังได้ยืงสนับเนื้อยืงไอ้ทุกข์ออกจากอาวัยมุ่ยรหัสสมดังเนื้อสกัดได้สโรไลน์ได้ยืงมีนชมพูปริชิมจ้าเนื้อสกัดได้สโรไลน์ได้ยืงมีนชมพูบงเปาอุนរបស់យើងដែលព្រិឈិមចាស់រលាញ់ដែរនៅថ្ងៃនេះក្នុងអភិបុជានេះសូមព្រះអង្គប្រទានយើងឲ្យមានកម្លាំងឲ្យមានទឹកចិត្តឲ្យមានសេចក្តីសុខឲ្យមានអំណរសប្បាយដែលមកពីព្រះយេស៊ូវដែលមានព្រះជន្មរស់ឡើងវិញជានិច្ចអាមែនបុព្វតប្រវៃដាចំចារពីពពលតែមូលជាងខ្ញុំសំសសាដំកាំងព្រះអង្គតបជាងខ្ញុំទទួលនំប៉ាងនេះពីព្រះហរិតិសបុរៈរបស់ព្រះអង្គជាងខ្ញុំសំលើកនំប៉ាងនេះដែលជាផលផ្លែនៃទឹកដីនិងកាងីរបស់មនុស្សលោកថ្វាយទៅព្រះអង្គវិញសូមឲ្យនំប៉ាងនេះទៅជាអាហារដល់ព្រះដល់ជីវិតសម្រាប់ជាងខ្ញុំសំសសាដំកាំងព្រះអង្គអស់កលជាងវិញតរិងតើអ
Bo pet prebaida chom cha nei pipok te mul din knyom som so sadom kan preom. Tbe din knyom to tul sratom pen bai chu pi pre haritei soboro robo preom. Din knyom som lek srani da el chep hol plai nei tek dei. Nen kan ni robo munulok. Tai te preom ven. Som ai sratom vai ni te chep escha da el pdol ka som kru som rab din knyom. Som so sadom kan preom ven. To rin te. Som bom paon tang chet a titan, som ai sa karabuchi robo knyom neng robo bom paon, ban koa pre haritei pre chimcha, chi e pre baida do min retin u piep so proke. Som pre amcha, tuk tu sa karabuchi e pidai robo yo, tuk chi e ka lek ban ka, sere rong rin pre ni pre am, neng chi e pro dia do yin knyom, prom tem pre sa hakun temo robo pre am. Bo pet preamcha, ci e prebaida, rubo pre Iesu Cri. Preong min preharetei soboro dian craile. Dai protin preciun ptoa, rubo preong, dol ohnea dal ciu son căm le prebotra. Som preong, meta bun plu cet comnet rubo din cnom, ai soc cet fai clun te preong, dai rum slap, rum ru ci mui pre Iesu, dal min preciun comne în sairit, oh cel ciongain, torin te. Amen. Som preamcha kong ne chi mui bong paol. Hai bong ne chi mui i bien roba lok thong. Som lek chet fai pream. Yeng lek chet fai pream hai. Som o pre kun preamcha nei jeung khnyom. Pat chi ka kon na hai propai thong. Bo pat pre chimcha pat chi ka kon na hai propai phong. Pat chi trum tre nang chi ka som kru man. Dai jeung khnyom op o sato pream kru pel vilie. Din knyom som proka dian kliu klata. Prekri chie dian buchie nei bon chom long som rab din knyom. Tam rodia prekri ni hai, ban chie boti da nei pre pon lu to tul chi vet och kal chinek, nang chol knong pre rit nei stan boromosok. Dai prekri sao ti von kut din knyom, ban ruit pi am nai nei sekade slap. Dai prekri min pre chun ruh lang veng, din knyom ko ruh lang veng dai. Asrai hait ni hai, ban chie munuh tutang sakolok minam na sabai rikriyeik nung bon chomlong. Hai chorum chi mui ahte vetut, nang retinu piep na istan boromosok, chriin kao tso sa serai rung rung rubo preong et chop cho, dao iso sabte mui tham. Preah do bisot, pream chie pream cha, nei pipok temor. Mek neng dei, po peng dai serai rung rung rubo pream. Che yo, pream est han dok pong po bong pot. Som lök dam kan pream. Dai jing mo, khnum pre nim pream cha. Che yo, pream est han dok pong po bong pot. O pre chim cha hui, pream pa chi pre do visot, neng chi pro pop ne pip do visot krup yo. Din knyom som tulong va preo, som pro previnin robo preo, doi tek san sai, mok nyang dong vai teng ni ai ban vison, ku som ai dong vai ni ban te chie prekai, neng prelohen preom cha Jesu Kri sam rab din knyom. Ne krie dal pre Jesu Kri sa preharetei, ai ke ban chun preong te sai tuk lomba, Prehong jok num pang mokkan, o prekun prebaida, hai kait protinai krom sabe, teng min prebantul ta. Som ne arwalk ni jok pisa cha, ni chi rup kai robo knyom, dal trebu chi sam rap ne arwalk ni.
Nici cum ronca dacă ne jumne, apream ce, iencam ce ta apream să te facă, n-am mit prețul rulam vei iencam să mproca, rahatar pe apream di. Bopet preamcea, knum pe dai din knum na crolec dol prebotra, sa ti von cut na min preciun ru lang veng, din knum som tfai precai dar pe dol civet, na prelohat dar pe dol ca som cru. Promptem a precun pream, tbet prum sa preharetei, au din knum sam na tetne, ciom pu prephe, na bomra pream. Din knum som lungton ca tu lang vo, som pream propratin previnin do visot, promul pudum din knum. Dar ciorum cnum precai, nâng prelohat robo precri, ai tăci tlong tai mui prong. Bopet preamce, som preong nec dol pre sa acum, dar min ne sopan loc nung pipoploc tai mul. Som pra ai pre sa acum, ban crup le cana cnum secedei srolain. Rum ci mui, som dait pap d'un cnum Francisco, loc Olivier ci apibal pre sa acum d'un cnum, Nang ohlok nea dar min bantok dek noam prochirit preom. Som preom nek dol oh bung paun jung knyom, dar somran lu dar min chet song kem nang ruh lang veng. Prom tang bokol tang oh, dar ban ni chak lukni, knong troa meta karuna robo preom. Som preom proprati nai bokol tang nu, ban chol knong pon lu nai prepea preom. Som preon anet aso d'un knyom tang akni, ban tutul ci vet or kel ci nek, rum ci mui prenin promeciari ni mari, dar popeng dai sopimenkul, ci premie dar ubo precimce. Rum ci mui santa Iosep, ci svamai prenin, ci mui or Christut, ci mui santa Anselm, nang or santa bokol ne krup samai dai koat preharitei preon. D'un knyom tang akni, som kaut so sal, nang lek dam kang serei rung lek ubo preon, Dai rum ci mui pre Iesu Cri, ci e pre botra, robo pre om. O pre baida, dominte cino pipsa praca, Che dai pre Cri, ci mui pre Cri, nec non am pre Cri, Rum ci mui pre avinindo visat pam, ci gencnum. Som lec dam kang serei rong rin, Rabba prehang akar che ham, Vang ta rin te, Amen. Tam dam bon min robo pre Yesu, Chi pre som kru, Nang tam ka prin prodau robo pre om, Dung chom hien tul tam. Ao prebai da din knyom, dai pom ne stan borom sok ei, som sam daim prebar mei, ai munu rog skual prenin pream, som ai prerit pream ban mokdal, som ai preharitei robo pream, ban samrait ne lup handei, doit ne stan borom sok dai, som pratina ha, dai din knyom trekal net ngaini, som ato ai din knyom, Doi din
ញោម អត់ ឲ្យ អស់ អ្នក ដែល បាន ប្រព្រឹត្ត ខុស នឹង យើង ខ្ញុំ សូម បណ្ដោយ ឲ្យ យើង ខ្ញុំ ចាញ់ ការ បង្ហើប តែ សូម រំដោះ យើង ខ្ញុំ ឲ្យ រួច ពី មារ កំហឹង អូ ព្រះជិម ចៅ សូម ប្រោស យើង ខ្ញុំ ឲ្យ រួច ពី សេចក្តី អាក្រក់ គ្រប់ យ៉ាង សូម ឲ្យ យើង ខ្ញុំ បាន ប្រកប ដោយ សេចក្តី សុខសាន្ត ក្នុង ពេល រស់នៅ សព្វ ថ្ងៃ ដោយ សារ ត្រង់ មេត្តា ករុណា របស់ ព្រះអង្គ Som ai jung knyom ruit pi bab chinak nang phat pi tu klom ba tang lai. Jung knyom tong tang rong cham sa pe men kul tam sa ke dai sang kem robo dieu. Ku chi tngai dal pre Yesu Christ chi pre sang kru trong ding ma. Bat pre ang krom ri trong min re tin pir. Nang se re rong re. Pak ka chum ve to rin te. Au pre am cha Yesu Christ ei pre ang min pre ban tul te kan krom Christu ta. Căm toc să cădei socsan ai nea roacnie, căm pădol să cădei socsan rubo cnom ai nea roacnie. Som preoncum procanto rubo din cem lai, tae som tronc cvingior ne cum nu rubo preiesa hacum preonving. Som preonc so preharitei protinai preiesa hacum ban procap dai să cădei socsan, nâng ban mul pădom cnie cit flong tai mui, preonc min preciun cung ne nâng sau iriec, oh căl cem vein, dorinte. Amen. Som ai se kadei soksan robo pri chim cha kong ne chi moi bong pa wa. Hai bong ne chi moi vi yen robo lok phong. Ao kon chim robo pre chim cha dai do bab nei pithop lok. Som anat aso yen khnyom. Ao kon chim robo pre chim cha dai do bab nei pithop lok. Som anat aso yeung khnyom. Ao kon chim robos preah chea mechah dae do bap nei pipop lok som protien sekdey sok san ao yeung khnyom. Niche kon chim robos preah chea mechah niche preong dae do bap nei pipop lok Ne ana dal preom ban traha ai mot chorum knong piti chupling robo konchim ne anu pat chimin so pe men kul hai au preom chare kem man sam ne totur preom knong te kem te tai som preom mi prevan tu tai mui preasmo nu prolem knyom nang che sasba
សូមបងប្អូនតាំងចិត្តអធិដ្ឋានអព្រះជាម្ចាស់ដ៏មានទ្រង់មេត្តាករុណាយ៉ាងក្រៃលែងយើងខ្ញុំសូមអរព្រះគុណព្រះអង្គត្បិតព្រះអង្គបានប្រទានឲ្យយើងខ្ញុំមានជំនឿលើព្រះយេស៊ូវជាព្រះបុត្រារបស់ព្រះអង្គព្រះយេស៊ូវមិនបោះបង់ចោលអ្នកណាដែលរត់មករកព្រះអង្គឡើយហេតុនេះសូមព្រះអង្គមេត្តាប្រោសឲ្យយើងខ្ញុំមានជំនឿកាន់តែមាំមួននិងប្រព្រឹត្តតាមជំនឿនេះជានិច្ចផងយើងខ្ញុំសូមទូលងបព្រះអង្គដែលរួមជាមួយព្រះយេស៊ូវជាព្រះគ្រីស្ទនិងជាអម្ចាស់យើងខ្ញុំអាមែនសូមព្រះអម្ចាស់គង់នៅជាមួយបងប្អូនហើយគង់នៅជាមួយវិញ្ញាណរបស់លោកផងសូមព្រះដ៏មានរទ្ធិនុភាពសព្វប្រការប្រទានព្រះពរដល់អស់បងប្អូនគឺព្រះបិតានិងព្រះបុត្រានិងព្រះវិញ្ញាណដ៏វិសុទ្ធសូមអរបងប្អូនអញ្ជើញឲ្យបានសុខសាន្តអាឡេលូយ៉ាអាឡេលូយ៉ាសូមអរព្រះគុណព្រះជាម្ចាស់អាឡេលូយ៉ាអាឡេលូយ៉ាHallelujah.